I greet you, saints, in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen. Hey, Booty. Yafuna lokusuggested, ne? Suggest bahlala apha esitulweni sakho mababuyise sastand here phambi kwena. Yabo? Ndithetha ke lento ke, it works always to my advantage. Kuba ke I struggle to stay behind the pulpit. But nevertheless. I've never been diagnosed, right? But who's one was the traits as of food I guess when you're doing things. But you know, some of the traits are out. So the other traits mean as ADHD. So I was also now. No time order. They call like a back high trade when you woke up and whatever what you couldn't drop, so I guess I we are going up until the team, so I guess so if at the sound there, if you hear that I'm a bit loud, please lower it a bit. I am humbled to get this opportunity. I'm just a mere speck of dust. Just a mere speck of dust, a sinful one at it. But the good Lord has seen it fit that this mapangwe namhlanje. Indende zethu ke sizazigqumeka kwincwadi ye-Judges. Kwincwadi yabagwebi. Sizawuqala ke apha ngaphambilana ke ncwadi yabagwebi. Sijonge phaa ku-verse chapter 13, verse 3. Okay, ku-5. Siphinde sidlule siye ku-16 sithi 19 to 21. I'll read it here from the English version and ndizawucela ke uba abantu banayo iBhayibhile yesiXhosa bandifundele kamnandi iBhayibhile yesiXhosa. Ithi, and the angel of the Lord appeared unto the woman and said unto her, behold now, thou art barren and bearest not, but thou shalt conceive and bear a son. Grant us umoya wako bawukwenza uba by the time we leave this place masithi ubungu nathi bangithixo ukuthi nathi sibe ngabantwana bakho kuyesu ubuyeyo. Amen. Now therefore, verse 4, beware, I pray thee,
and drink not wine, nor strong drink, and eat not any unclean thing. For lo, thou shalt conceive and bear a son, and no razor shall come on his head, for the child shall be a Nazarite unto God from the womb, and he shall begin to deliver Israel out of the hand of the Philistines. Let me move on to chapter 16, verse 19 to 21, 14. And she said unto him, sleep upon, and she made him, sleep upon her knees. And she called for him, for the man, and she caused him to shave off his 7 of his head, and she began to afflict him, and his strength went from him. Verse 20. And she said, the Philistines are upon thee, Samson. And he awoke out of his sleep and said, I will go out as at the other times before, and shake myself. And he wist not that the Lord was departed from him. The good Lord blesses the reading of his word now and forevermore. Amen. Amen. Namhlanje sizawuncokola nje ngelabalo. Esisihloko ndisinikiweyo sindoyikisile. Salenza ndingcangcazela. Xa kusithiwa when we are obedient, akukho sidingo se-healing, unnecessary healing. When we are obedient. And I came to realize, Noah, it has always been mankind's problem not to be obedient. From creation, God creates. Tadila reading means was song for the young, for the young. God creates man unto his likeness. Tells them, be fruitful and multiply. God, of all the trees in the garden you may eat, but of the tree of the knowledge of good and evil. And lo and behold, man disobeyed God at that. We know Exodus, Israel being disobedient. But when we open up the book of Judges, you will always hear in the Bible, it's like then a judge was raised. Then a judge is raised. Nalapha kule instance, about chapter 14, and in chapter 13, is out. And the children of Israel did evil against the sight of the Lord. And the Lord delivered them into the hands of the Philistines for 40 years. About 205. Ukolanda eating is pity zethu. Yonakele imihlaba. It is our trouble that has brought us to this place. Akukhange kuthi kanti uIsrayeli wenzelwe ilishwa into bephakathi kwamaFilistiya. But abantwana bakaIsrayeli kwakuthiwa kuboninga ke nalinga. Nachatisela nenhlanga elizohlangana nazo. Do not, instead, bakupheni, ningashine mpunde. Ningalinge nishiyano in the land, consume the land. But lo and behold, as friendly as we are, bafikile bahlalelana nabo. Sibona ke ngoku kule ndawo kaSamson, abazali bakuthi uzawuraise uSamson. Raise Samson from the womb. Before he's even born. As I Jeremiah, before you were born, I knew you. I anointed you a prophet. So God knows us before we are born. And God has a purpose for each and every one of us. Now,
nothing. Do you understand? Akazali lo mfazi. But God has a plan. Kwasisibele kwasingazange salala muntu. He puts a deliverer. And xa ebekala deliverer uthi kuye mamela ndinemiqathango endiyifunayo uzuyilandele for this child. Ndizawuza kuyonke but I'm going to start with the parents. Some of the things that we encounter ebantwaneni bethu and some of the habits that they have at times are a result of how we behaved before we conceived them. Okay. And note when I say some. Okay? Some of them. Now, lo mama uyamqonda ukuthi umuntu okudala efuna umntana. Ngakudala efuna umntana, kodwa benamachama ngapha ekhaya nalimba for 8 years bengabhuti. Oko bezama, akakuthi nditsho kwaba phambi ngithi yabona lana zadiplan njengam. Now was planned. Because izinto ezazenzeka nothengelwa ingubo, nganthengelwa lesi special. Mama, I bracelets because so allow me to feel special. Alright? So, but the angel comes to this woman and says to her, Mama, you are barren. By the way, and when I was that, you are going to have a son. But you will not eat anything that comes from the vine. And another thing, you shall not put a razor onto his head. Lo mama uyilandela le nto ngoba ayixele le nto to the T. Ubheka kumyeni wakhe uManoa and goes and tells him to detail. You can imagine kudala bafuna abantwana xa sikubuza banayo umntana uzenze kanje uzawuthi ungayilandeli lana. So she tells her husband to detail athi Manoa jola ukuvila umfazi but uThixo makayithethe kum masithandaze. He prays at night and says, God must say it unto me. We need fathers who will say, God speak unto me, that I may stand with my wife, so that when you put in obedience and ingabandi no mama kuphela nawe tata usikwazi umlandela umthetho kabantu. And I want us to see how things can be. Akadlala usathana wasne. Sitha bathumba usathana udlala. Usathana akadlala nabantu. Usathana akadlala nabantu. Okay. Mamela. Bamlandele and the angel comes and this woman conceives and they follow everything to do. Now ndizakuwe mntana oyom, ndizakuwe mntana Adventist. Okule up, or keep the morning watch, do my honest part, care for my body, keep a level eye, be gracious and obedient, walk softly in the sanctuary, hey, you have done this. Abazali have done their part. And that is not convinced when we saw you doing these things. But God figured it shall fix. Aliphangisi ke. Aliphangisi yo lamthandazo nomthandazo leyezihlizweni. May you continue praying bandla for them. Continue praying for our young women and young men. Because uSatan siyasidlale naye umeme. Athi ndibeleke uthi nam ndibeleke. Siyabona? Ubelulela xesha wena ubelekileyo emqoleni kaSathana usekude emehlweni abantu. Akukho bantu bakwaziyo elaxesha. Izulu lisivale lizinxibe izono zakho singakwazi owenze ntoni. Siyabona? Uthi xa lingeni wadoda umntakaKapo exe abalisa ngento uthi ubelekana noSathana nibe ngaba ngaseCamps Bay. Ngabe eCamps Bay akho mntwana bekhaya nitshobonayo because nqamke siye kola macala. So ubelekene noSathana pha wena pha usemqolweni kaSathana kumnandi banguwe. Nobody sees izinto zenzayo. Athi uSathana iza ke ngoku hayi uze noSathana izothi gqi apha seMuizenberg. Athi uSathana uyabona ke phaa Strandfontein singasawutshintsha ibe igame yam ke ngoku wena ibe ngobeleka mna. Hayi wena uvume thika umnandi ubeleke embeleke emqolweni kaSathana because akho uzazi izono zakho.
ufika ucula special item belapha phambi kwethu singayazi into usathana okwangephi. Uthi kanye xa usondela athi sitanifane nathi ikhemi yami ngoku. Xa uzothi ethi ikhemi yami ngoku usuke wena ugxatha ikhemi uqolo ngasathana. Usathana abeleke kuwe. Usathana akanambeko. Kanambeko usathana. Uthi usathana kanye yemaxesha nizayo. As you are coming closer, he starts making noise. So I said, kumandi kangaka ubeleka kuwe. Kumandi. Uthi xa isondele sizakanyapa ngasemonwabisi. Abebisa kwalo usathana uhlekiswe ngawo nabani na abazibuze bakho. Ubusathana uyakwazi usemqolo ngabantu. Uzungathi kancinci mamela kuSamson ufike la yena. He says to his parents, "Ndibone intombi ethi mnatha, and I am pleased. She pleases me well." Bangabangazange abazali uvalo uhlala besithi yini bengekho sekozintombi na apha kwaSirayeli. When no one amongst our relatives, she pleases me well. Wena wake wamthanda umrhani ngami. Asina 8 ne? Sina 8 siyayazi le. Asoloko sakhanso sakhangela. Bakhona uzawuthi akuqonde. Usamson ubona lo mrhani lokazi. Yeah. Bangabangathetha abazali. Athi uSamson, she pleases me well. Uzawuphuma uthini mzali ngaphaya? Xa sithendeleza uyalonwabisa. And little do we know that is where our downfall is. When we have started making friends with the devil. Wehla uThabo Samson. Na kubekwa imiqathango mithathu uSamson. Awuzophatha vineyard. Oh shame. Okay, ngikuthele nje. Awuzophatha vineyard. I mean awuzophatha vine. Awuzoyisela. But sithi ngexesha abazali bancama yazi abazali bethu go through a lot. They go through a lot. Because can't tell you yamfuna akho into nizandenza yona, instead you have to support. Support. Uzophatha wona. Uzoba ngumfazi apha kwakho. Ziphaya ekhaya ngumfazi phaya ekhaya. Zama ukhethelwa sithi waze nobhuti wami. Sobe ngumfazi waphi? Waphaya ekhaya. Nabani nake xa ezenzayo ulapha funeka nimamkele. Abazali bazithoba bahamba kolobolela uSamson. Xa besiya bomlobolela noba ungathi umfuna uzawuzapha uzawumka uzaweza. Wehla uSamson phuma ngapha. Uthe waphuma amongst the vine. Yabona ke xa uthatha indlela engeyiyo. Uphuma kanje. Uzibone i-red flags. Uzibone izinto zirongo. Azikabikho maroon. Sibovu ngathi orange. And therefore you're okay with them. So instead is pink. So you're going out that way. Oh, Samson will take up on Jalo because God sends a warning. Before you take that step, akuko sono kusenza uthina akanga kubonisha ngaso. Akuko nto kungena kuyo uthina akanga kunqande kuyo. Uzakunqanda nangantoni na edlule endleleni. uSamson uthi qingonyama phambi kwakhe. Oh, uthanda nzula nalo lamaza iqonqululela ngonyama. Uthi umuntu mayangcola wafuka maphasi ngaphambi kwesiphezo kaSamson. uSamson wayekrazula ngonyama ungathi ukrazula itakane lebhokhwe. Wayekrazula wagqiba kwakhe wabheka phambili. Uthe xa ebheka phambili komnandi kuSamson ebona imfazi umuntu ongumFilistiya wathi there was a feast. In Hebrew it is told that those feasts were feasts of drinking and marrying. So kuyaselwa konwatyiwe kulo mntana kaThixo oyazile uba akamelanga uphatha wine. The Bible doesn't tell us noba usele uSamson, but we know that he held a feast. Sibana ne? So in this feast uba kuselwe, we do not know uba uye wasela naye, but we know that even amongst the vineyard. Uthi ke mawudala uSamson xa iphinda vele esiza nganeno udlula kulaa ndawo ufika phaa kulaa mzimba wala ngonyama ebulele kukho umuzi.
situation. Le meko ngene kuyo athi uThixo ndizayisebenzisa for my good. Phakula ncwadi besifunda ngoko apha kunenseka ku Judges 14 uverse let me get it quickly. Uverse 4. Uthi ngexesha abazali bamnqandayo abayazi abazali loba uThixo licebo lakhe. Ngathi xa ndifunda la verse that what does that mean? I have to go get a commentary. Xa ndimamele phaya ndava uThixo uyangiyeka akuyekela ezintlanu kwenzakho ze athathele kube objective into yoba makusinda abantwana bakaSirayeli. So uba wena Samson isicwaso sakho sosoba uyaklama Samson ngoklama uFilistiya iye boy zawabetha ngoku wena unomfazi phaa. Avuma uThixo ungena ezintweni because we have to save a nation ngawe. And therefore he comes back with carcass. Ufika kwezinto zisidumuzele ngonyama, ufika kukubuzi. Bees do not build endaweni ezimdaka njalo. But now you find that there is honey endaweni embi. That's also a symbol. Wakuthixo uzawunyanzeleka athi le meko uyithethileyo. Funeka kube kwi-healing kule meko uyithethileyo. Funeka ukuthi xa zamnzibana nawe kule meko uyithethileyo. So out of that bad situation comes out honey. Oh, wayithatha le honey wayitya. Akayitya nje washerishela abazali akabaxelela. How many things have you done that have put your parents in such a compromising situation? Abazali bethu bayakuba ku-compromising situation because of the decisions that we have made. Funeka banyamezele. Now, he eats what wakhe viraye pha. Xa kodwa ufika phaa nomfazi wakhe enze le riddle bamfunele abakhwenyana okubekho abantu abazazohoda naye apha. Samson 30 people. Akukho mnamnye umntu omlandela nomkhapha akhatshwa abantu uSamson from kokwakho. And as he gets to the space, bamekela abantu abayi-30 athrow a riddle kubo. Out of the eater came in something to eat. Out of something strong came out something sweet. Peter nayo bengabangayizile riddle, they cannot solve it. Ndizayibeka le mic. They can't solve it. Uthi ke ngoku xa kufuneka ethethile ebacela mhlawumbe efuna ukwazi uba what is the riddle and they can't give it. Baqonde mntu abasekela mfazi wakhe. They go to his wife. Yeah. Good. Babheka mfazini wakhe. Xa befika mfazini wakhe xa befika. Sawuzamba ministry. Babheka mfazini wakhe. Xa befika mfazini kaSamson aba bantu. Bathi kuya jonga wena. Butheni busisela apha into yoba sizongatsuka kule ndoda kuba i-agreement into yoba sizamnika ii-garments eziyi-30 uba thina kha sikwazi uyenza i-riddle. But uba sikwazi uyenza i-riddle yena uzasinika 30, so ufuna uzosipuca lo mntu wakho. Siza kubulala thina, siza kutshisa wena. Buza le ndoda uyaya lo mntana afika lile kuSamson zonke izintsuku. Samson, mthini le riddle. Now, when you try and negotiate with the devil, he will not know what you're all about. Okanye nalomntu wakho uthanda naye, okanye lo mntu wakho uthandana nayo, akazozazi ezazinto funeka uzazile wena. At some point, afuna ukwazi secret and loo nto ungayiboni as a red flag. Obedience is much more better than healing. Unnecessary healing. Le ndoda ayayibona uba this is a sign apha Thixo wathi Thixo uyabaleka wena. But this guy stays on. He stays on. Le ndoda izamane nenoba mayihlale le relationship iphethe imxelele. He becomes vexed. Let me tell you, ibathe linye olithethileyo udisobedient lidala amanye amabatha. Uzawubaleka ukwakho
ngoku awubulala amadoda anantsika anamaFilistiya. He goes and kills 30 of them. Aze nempahla azobanika. They are angry and naye he's angry. Uyabona laa nto uba umane usithi hayi kuzawuba ngcono akuzosoloko kubuhlungu. Kuba uzambona amanye nomrhanqolo uzakubonisa izinto emanoba uziboni kule ndawo. But wona unyamezele. Kwakhona uSamson ngoyakhe nokuphozisa. Uyaphozisa uSamson ohlala kokwabo xa ubuya kuthi umfazi wakho unikwe umuntu unganayo. Kaloku imirhanqolo iyazi le nto singayo apha. Ayazi le nto kuthiwa one man to one wife. Ayazi loo nto leyo into abajonga thou shall not commit adultery. Ayazi imirhanqolo loo nto abantu uyahova uThixo wakho wakhupha ezweni laseYiputa uze ungabi naThixo bambi ngaphandle kokwam. Uza kuthatha umrhanqolo akukhonsimbolo zebhokhwe. Xa esithi uze ungaqubuthi nanye kwezi zinto ezikusezulwini nasezantsi emhlabeni neziphantsi kwamanzi, uza kuthatha umrhanqolo athi masiye emlanjeni, uzawuthi hayi njani. And lo and behold, xa kuthiwa kuwe heyi ndisengqona naleyo uze ungafani igabize egama kaYehova uThixo wakho, uzawuyazelaphi? Xa kuthiwa khumbula isabatha uzuyingcwalise. Wasebenza imihla emithandathu ke wona umhla wesabatha ngumhla kaYehova uThixo wakho athi umrhanqolo apha ekhaya. So as yom nikhangela nani babhuti bethu nikhangela zaniyazi uba ikhona laa mihlaba. Xa ifika uSamson ufika inkosikazi yakhe kuphiswa ngayo kuthiwa hayi ungathatha nalo mncinci mani umhle kunalowa. The question, xa utatazale kwazi usibabhilisha ngabapho uzawukwakha njani ikhaya phaa? What home are you going to build? Mandinixelele ke. Ndithetha le nto ndingatshatanga ne? Tshatanga kodwa ndizayithetha le nto. Check the background. Suvuya umane uncuma wedwa because uzawubuya. Ukutata ikhe uyakwazi uyenza laa nto uzawuthini kuwe? Samson uthi hayi ndiyabona le niyenzileyo iwesi. Aphinde vele umoya kaThixo afikelele kwezi meko sisifake kuzo. God tries to heal us in our bad decisions. Umoya kaThixo ufukama phezu kwaSamson. uSamson catches 300 foxes okaGideon ebamba amadoda ayi-300 namadoda ayi-300. Athatha imisila yalweni zika-yes foxes ayibophelele afake itoshi afake entsimini zingene zitshise yonke intsimi amaFilistiya aphambana amaFilistiya. Usenzani lo mfana? Kubani wenze le nto? Kwathiwa nguSamson. Uyabona ke ungazithreatenishwe ngumntu athi ndakwenza ethile. Yebo ungayikwazi xa ithenza kwenza nalufana nalubeka umntu athi ndakudubula uzama uzulisa umpliza xa ifuna udubula uzadubula mani. The same had happened here. Uthi bathe kuyo masiqala sathi sixelele iriddle okanye sakutshisa. Bathe xa betshelwe intsimi bamfaka u-operation vutha. Wavutha laa mfazi notatakhe watshe umfazi kaSamson. Wathi uSamson hayi ke uyogqibela kaloku ngumntu wam lowa ngoku nimtshisile waphinda fero babethe. Uyakubabetha uSamson ogqaka ukuphumla kokwabo nathi indawo endiza kuyo silibala. Uyaphumla uSamson unqandavile ngapha maweni uva kamandi ukuba wabethile lamaFilistiya. Afika amaFilistiya 8,000. Xa ifika amaFilistiya 8,000 afika ibanga beyi-3,000. They are outnumbered, but the church is scared. Bathi kumaFilistiya sinenzele ntoni? Singathini itorhwana ni-3,000. Angayina kunoba kuthiwe uThixo ngowenani okanye banintsi abangakuthi. Ngoku nini ziziqu ziyi-3,000 but eziqu ziyi-3,000 zoyika abantu abayi-1,000 zithi kwenzeke ntoni? Bathi uSamson uyasigezela. Sizothatha uSamson bahamba bomlanda. Bahamba bothini? Bomlanda. Ukuze bethu masabatha kwaba yini le nto sifoneka ngaphandle. Kwaba yini le nto basithatha abantwana bethu sihambe sihlekisa ngabo kule lokishi. Sihambe sithetha into ezinkulu ngabantu bethu. Ewathu ngabethu. Ngabethu. Akhathaniseki noba benze inyele engakanani ngabo bani. Ngabethu.
ke inxa yobani. Sizakwenza izinto ukuze ihlabathini sibone uba sikunye nani. You want to show the world that you are with the world? Well, the world is not with you. Because bona zinto zabo bahlala phezu kwazo wena wonaka ubuze bomzalwana wakho abuni. You sit there and expose them. Yes! Abenza ngakakuhle. Asenzi kakuhle. We do not make good choices in life. Sonke! No ayabulela lo. Inoba yezulu mhlawumbe nisengumini okanye nisase-Camps Bay noSathana. Kodwa kwaza kwixesha uSathana na-expose. Are you going to sit there and expose me to the world? Ndibalekele phi? Bazawubalekela phi? Babayaphi? When at home, 3,000 of us. 3,000 of us. 5,000 of us. 3,000 of us. Stand up to march. Siyongaphambi Samson. Sithi Samson, fanele intwana uyenzileyo baza abantu basiphethe. Uyawukonaka ubuze bomntakwenu ngaphandle. Ndisitsho nje iifemeli zethu nazazivani. Kodwa usazi uyazi into engavanileyo nobhutlonda ungendawo. There's nothing to do with Joey. Andinganthasi ndiyabrasa phaa nam ndikhala lam habe. Siyaba? Ayinanto nakwenza nani. Utheni ndizawoneka? Oh baya kuSamson bathi mfundini uyazi noba basiphethe abo bantu. Asincede Samson mfundini. Sithini? Sikubophelele. Wathi azibangani ngazonibetha. Unenganibethi nini? Ubona abantwana bethu besicenga basanosibetha thina. Sisenke sobethwa lihlabathi. Seniqalile kakade. Ningasibethi kodwa. Ningasibethi ibandla lasevuselela ningasibethi. Asenza ngakulunga. Sinezona sinyukunyuku. We have made bad decisions. Kodwa ningasibethi. Yakani ke sisenga uSathana kuba senivumile ukusa kuSathana. Masawubeka uSathana bhetera noba sibethwe nini. Yeah. Amkhonko waya. Ekhatshwa ngabantu bakokwabo besithi mthatheni. Mbatheni. Yenzani nanifunayo ngaye. Mbulaleni. Kakade kodwa beyifuna ethi mnata. Usifazile, ulihlaza ungamanyungu eziphambi kwethu. Mthatheni. Uchabana nabakaThixo beyi-3,000. Hayi Samson. Bathe xa bevuya. Kuthiwa yaphambana kuba isitshaba lizawuvuya xa sihlazana. Yazi indlela isitshaba lithanda ngaso xa sihlazana. Have you seen how many viewers do we get xa senza into ezisinathi phaa? Awubaqaphela ndide nditsho ngomsabathi ithi enzeni amasabathi ngafika content yam iyatrenda. Ibona ngunomsabathi into endizenza clever kanjani. Jonga nto nizenzayo nakudatha afuye uSathana xa sisiza kuba kaloku sizohambisana ze phambi kwakhe. Uthe xa isithi gqu Samson akhala amaFilistiya. Uthe ekhala amaFilistiya laphambana izulu lathi ngekhe lahlala phezu kwaSamson. Nqanda ngoSamson siphila ngonqandelwa. Siphila ngonqandelwa. Washo umoya kaThixo waphezu kwaSamson. Oh Samson wafumba nje komhlathi wedonki. Akamelanga uyibambe nafileyo. But right there heaven had to intervene. Lithi uyabambapha ka-Brocky boy babetha ndoda. Uzawufikela ixesha lafuna ukubamba imihlathi wedonki. Kuba kakade nawe phofu ii-choices zakho ezinye. Umhlathi wedonki wabagaza xa kwabapakisha. Uthe xa igqiba ubapakisha bahlala abantu inxaniwe. Azange samva Samson ethandaza wakwamba Samson ethandaza. The first time sive ethandaza Samson uthandaza egeza uba sisile thina ageza
ale milomo uba wasinike yona kodwa uthi xa ufuna ndife ngo ugqibela ungayiseli laba bantu ngo ufuna ndife kancane ndife phansi konto ongalukanga athi xa find some sort uba God meets us at our point of need just like little children we speak nje aphuma amanzi basela uSamson kwamnandi kwaMary ogqiba kwabo akhona leja yamaSrayeli into yoba le ndoda ingasilawula for 20 years walawula for 20 years and he ruled and judged for 20 years uSamson kodwa ke kubona masibente kuba nebatha ne ungacinga uSathane ukulibela labatha uSathane ukulinda kula drive uzenza kule baba yashimaya yakwazi khona zamama kula drive uthe esahlela uSamson he's a judge at that time he is a judge manje uSamson ehlele waqonda manje ehla ngabikhona thena kunatu uthe xa ifika eGaza wafika kukho oyena uqhufuqhufu yena uMarhosha ukhoyo pha waqonda nzasinetha nqa uMarhosha umvalele endlini uthe xa imvalele ava amaFilistiya uSamson usendlini agadarisha amaFilistiya athi sizomphazamisa myekeni enze gqibele ndayenza myekeni sizamfumana and I want you to know that decisions jonga ongengabi nguwe uzawuba nendawo yebheka uMarhosha uzayeka uSathane ngelinye ixesha afune kwakwe tavern unxile mntanomsabatha uyayatheke athi uSathane simlinde nje sawubetha accident kanye xa iphuma the moment la upha zabe ikhwela sambetha accident iphele la moto lithi Zulu no the pen of inspiration would write uthiwa wavesa wanonembeza wanethi mandivuke other interpreters of this text they say kwaba khona omshukumisayo ethi akama when uThixo meets you at your point of need in the depths of your sin athi uThixo phakama ayondawo yakho le uzawufela kwanyala uSathane ufuna ukufela uSathane and I want you to know as much as we want to please the devil and be disobedient to God akukho Sathane ukuba ngazazele wakho all right so wazi ubuchomi noSathane ukuba nizichomi nditlawa ukuthi ndithi noba umthanda kangakanani na uSathane uthi uba ayinele andabeni uthi Brasida ndiyakuthanda sozakuthanda nangomso uSathane sozakuthanda nangomso uSathane ufuna ukubulala kanye kulaa ndawo uyayatheka kuyo bantwana bamasabatha omnye uza kufikelela xesha excuse this language uyotyiweyo kuba abantwana bethu bayayotshwa akufikela xesha kanye ushushu ngalo bathi uThixo ushukuma ayondawo yakho le iyona nto uzawudibana nabantwana bamasabatha bezathi noba sebephethe ubutywala ezosavana besithi oh we are the pathfinders strong the servants of God are we faithful as we march along elexesha izulu lithi phuma kule ndawo ayayatheka laa yabheka ngasegeyithini ithe xa ifika sigeyithini yafika kukho nebhali kufana vincu yeah wabamba ngapha wathi umoya kaThixo mntanam uzawuphuma nakule imeko when God meets you at your point of need wabamba ngapha yashukuma ibhali yashuka neehinji zayo wabamba ngapha yashukuma igate yashukuma neehinji zayo wazitsala tsala uSamson wazilayisha emqolo wanyuka nazo uSamson bathe bemlindele bemjongile uba bazamfumana kusasa bafika izulu salinqanda wanyuka nasageti uSamson wayazi wayondawo makahlale phaya kuyo izulu liyanqanda day in and day out it is the obedience esasinceda uthena xela uSamson andakwanelanga yini bantwana basekhaya yini izihlandla zingaka uSathane siphuthaphutha sifuna kude kuthini uwani ngekhutshwa singekazali into yoba you are a royal priesthood the chosen generation
ningabantwana bakaThixo ningabantwana abahlukileyo luluhlango luyinqobo olunowahluko kwabanye abantu kodwa sisidyobhile uthe kwangeni ubusathane uyayithanda le ndlela ethi iqengelekayo uthe waqenqele kuSamson olulala emathangeni kaDelilah afika kuDelilah yathi laa nto jonga athi kanye usathane uyakulana udala ubaleka ne udala usinda udala uthini usinde ubizulumana linqanda usinde ude ucinga uThixo kunye nawe athi uThixo uzenzile zinto wacima ndinjalo Mamela, a silent God does not mean an absent God. He might be silent, but he is not absent. He is a very present God. And then he needs us to be obedient at some point. Wahlala kuDelilah. Yakhe imtest yokuqala. Athi uDelilah kuningawuthi ngona apha amandla akho manje. Ntoni? Cha bayithethanga yazi nyani ngawo. Bashilo bathi namandla bathi. Indlela omhle ngayo abasethanda inyani. Anixelele ukuthi uthatha amandla. Yabona sithanda ubona nibopha nje ngendaba ezintsha. Nje ezintsha ntombi. Bawuthi xa besithi ifane namanye amadoda. Owathumela usekunasekudelile amadoda. Aza nendaba ezintsha wabotshelela uSamson. Emkrwecela leSamson. Samson. The Philistines are upon you, Samson. Yavuka lanto yangathi sitshisiwe zantamba. Kuba uThixo usakusey. Usanqandelwa lizulu. Wanqanda uThixo lanqanda usulu. Waphakama uSamson njengesiqhelo. Wakuba kwaba kodwa Samson yalibhanqa kodwa baby. Waphinde ngesibili. Wathi kuye ngepose ezintsha ezingakhange zithini. Wamphinda vele wathi Samson. Sammy, the Philistines are upon you, Samson. Hayi, evuka lanto yangathi bekuthani na ngathi abaguqile. Wabona lo mfazi chini yakhe ndoda yanibhanqa. Yaqalisa ukuba ngathi yaqina la nto hayi ndongo. Adani. Yabona ke uzayithatha inyani man. Ngazayithatha inyani. Awuzawuyimanisa kancinci apha enyanini. Wathi yazibona izilocks zam uba unozibopha nje. Frehe nje wona baby. Sibambe nje uzandibona. Bandifana namanye amadoda. Uyasondela enyanini. Asondela uSamson enyanini. Yamthatha la ndambeka apha esikhathini yamphotha. Faka neluphi benza kahle. Zabazaqina zanwela. Bayamkrwece. Sammy? Samson. The Philistines are upon you, Sammy. Abana la futuro zanwela. Yonda ophamba uDelilah ay. Kangaphi udibhani? The pen of inspiration writes, Lamadoda manesitha akhona nyani kwasemagumbini awana basaphuma lo uSamson evile babakhona bembona usenamandla bathi lo mfazi yawethu ubuya amazi uSathana xa ikucenga uSathana use strategy zesenso ngithixo andithi siyahlala sithi ngokuzola wandicenga endibiza mna noSathana kucenga akucenge umtshomi wamcenga uDelilah walila uDelilah sehlinyembeza uDelilah kwabuhlungu kuSamson kwabuhlungu kuzababuhlungu man bekumandi konke belinhleka lityisana nezistrawberry kube buhlungu ngoku uhlanga lo ngozugobane kumnyama ngoku uyalila lo mntu kuba awuzenzi izinto zasekhaya Ngathanda mfazi wami but awuyenzi iqamba yasekhaya. Ngathanda myeni wami but umntana wethu uyagula kutheni ungavumisi yenkosi yazi. At that point in time yazincama le nto. Yaxela inyani yathi I am a Nazarite unto God. Before I was born, the angel appeared unto my parents. Apha bomini bam bekumele bazange ndaphatha utywala but no, all of you know uba ndiyabazi yayazi vine apha bomini bam yayazi ukuba zange ndaziphatha isidumbu kodwa ndisiphatha isidumbu
kodwa unuka isanitizer kodwa nyamezela kuwa uphi usabambelela lona nwele liwani olubambeleleyo kusekho nje nantinye ethuyeza njalo kusekho lana akasabahamba onkosi ekuseni bakokwaba akasathandazi akasabikho ngexesha leVespa akasaparticipate kunto zenkonzo kodwa ungena kula mnyango efake icolon ngapha kole khaloni yakho uba unukumya sibambelele ngokungena kula mnyango wathi wathi dilana xa thetha wathi yabona kule game uyithethe yonke inhliziyo yakhe izana sonke nimbhude zanomchaba ithi iBhayibheli wambeka emathangeni bobhuti bethu khanya amthathu Delile ayibeka edusini lanto athi zanomchaba mana azovuka noba ulela apha kujebelela apha edusini nje azovuka kuba ndiyamthuthuzela balana afika lamadoda azomcheba inhloko uSamsoni phezu kodusu lukabantu badelayo okuthiwa yamhlokoloza yangoba umuntu xa unamandla kuyo beba Samsoni hayi bosemi hayi ntona wena hayi bosemi sene the Philistines are upon you Samson and the Bible says and she said, the Philistines be upon thee, Samson. And he awoke out of his sleep and said, I will go out as the others before and shake myself. And he wist not that the Lord was departed from him. Wayengamazi uThixo kule game umshiyile amaxesha amaninzi ubunqandela izulu belingena linqande baqekezela le uqhele ngayo uyenza ude wacinga nakule game ukhona kanti izulu bushiyile uThixo ungavumi ngathi masishiye uThixo utolangeni wabangabangazama wathi I couldn't. The first thing they could do was to pluck out his eyes. Bamthatha bohlekisa ngaye. That unnecessary healing. Sifika kula ndawo ye unnecessary healing. La mithandazo funeka siyibambile ngenxa yakho ikho necessary. But because you are disobedient, ngoku funeka sithandaza sitsho amadolo amnyama kuba wena ufa. Oh my man, you succumb to the devil. Uthekanye xa befika kuye bamthatha bamgubisa. Even the worst things that the devil does, God uses to our advantage. Ngexesha aphelelwe ngabantu uSamson ekubumililili etsalana izulu lithi ndizakutreyina ke ngoSamson kuba onke la maxesha ibingumoya wokufuka ngaphezu kwakho zakutreyina Samson. And little did they know uba inwele ziyahluma bekungekho sizathu ibinwele zihlume. You were given a promise that lo, I am with you always. We were given a promise that if my children keep my commandments, all these diseases of these Egyptians shall not be upon them. But ngokufuneka siyiphilise kuba siyeza disobedient inwele ngokufuneka sihlume ngepilisi. Inwele sihlume ngepilisi. Inwele sihlume ngerehab bantwana basekhaya. Inwele funeka sihlume ngerehab. Inwele funeka sihlume ngemorning be-breakfast prayer. Funeka sihlume nge-breakfast prayer inwele kuba simamelanga. Alibali inwele siyahluma. Inwele sizawuhluma kubuhlungu kunjalo sihluma inwele kodwa amehla wazobuya. Amehla wazobuya kodwa inwele sizawuhluma. When God improvises
ngenxa into bakhasi mamele ozaqhuma inwele bathe xa behlekisa bebiza isithixo zabo wathi uthixo not yes lathi usulu not ngomntanam uthe xa bengena behleka besisudagona besinathi nokuthixo siwiseleyo siyisena la ndoda apha wathi uSamson ulen boy ndingandisele ukuphilasa. Oh, that you may feel the Holy Spirit when he comes back. When you must be able to plead. Anamasakaya sele imbi imeko yakho. Sumiyeka umngcwele bangu yakho. Uthi I will not let you go until you bless me. uSamson ngathi Thixo wami ndincede. Okwesisibani. Okwantoni? Okwesisihlanu. Just for me to repay my eyes. Let me die with these Philistines. We would not want you to die. We do not want you to die in the world of the Philistines. Kodwa wathi xa isibamba insika. Ofaka umoya kaThixo phinde wakhona. Sithi sesimkile kuThixo kodwa uThixo lande futhi ekhondweni lethu. Asibamba insika le ndoda. Yashukumisa insika le ndoda. Aqunqa irufu. Aqunqa udagona phansi. Ukuthi kuzawuqhuqhuza ngenxa yakho. Oh, kwathilika. Kuzawuthilika because heaven has mercy on you. But ungafeli phakathi kwamaFilistini. Sithi xa sicinga ibali kaSamson sicinga uSamson, what bad decisions. But God met him at his point of need. Siyombona kwincwadi keHebrews chapter 11. Kanye phaa egqibeleni phakathi kwamadoda okuhola. uSamson is amongst them. And I want you to know your errors that you have done. uThixo hasn't written you off. God still has mercy. Though this journey is not an easy road. Sizakuwo sibe ngoSamson because we make bad decisions. But no, it's not an easy road. No, it's not an easy road. But Jesus walks beside us. bandla after uThixo esinike amazwi amakhulu kangaka ngayo lemina namhlanje ezama ukuphinda asondeze kuye ezama ukusiredirect endleleni yethu masivumele uThixo into bana ngaba asisebenzisa sibuyisele kuye. Siyabulela kuyisithethi sethu esithe savuma into bana ngaba uThixo asisebenzise nangale imina namhlanje. Sasizawuthi sithathe sivale inkonzo yethu, sizawuthatha amaculo ethu sikhile phawu number 87, sikhile number 87. Xa ephela number 87 sizamcela umama uNolope asivalele le nkonzo ngomthandazo.
kuwe sinetyala phambi kwakho. Uxolo mzali, uxolo Somandla ngokwenza inhlekisa ezizweni. Yeah. Asazanga mzali ngoba sifune ukuba popular elizweni kanti sihlekisa ngawe. Uxolo Somandla, sixolele mzali kokuhlekisa ngabantakwethu nodadewethu elizweni, thinking that we're standing with the world. We didn't know ukuthi we're standing against you. Namhlanje Somandla usifundisile ukuba uphumi ngaphandle ekhaya yokuhlekisa ngomntakwenu, yokuhlekisa ngodadewenu ngobuhlazikayo. Khange siyazi imfundiso sifunde emakhaya ukuba it applies nalapha enkonzweni. Singaxabana ekhaya kodwa umuntu wase next door akangeni. Usifundisile ke nalapha enkonzweni. Namhlanje sifundile ukuthi singahwempana inside the church, but we do not get out. Nokuhwempana kwethu makuphele lapha ngaphakathi, because ihlabathi alikho merciful to us. Noba singacenga ngayiphi indlela soze libe nenceba kuthi. Sincede ke mdala, masihwempane siphinde siphululane apha ngaphakathi, singaphumi nobuze bethu siyoboneka ehlabathini. Ngenelela Somandla, ngenelela langa lokulunga. Singabona Samson, singabona Samson engathi bona one ukugqitha thina, kodwa wena Somandla nenceba ngabo. Bayaphuma babe konyana bolahleko, but realize on their way out they need to come back home. We need not to close the doors for them. Singobani nathina ukuba sibavalele iminyango bangangeni. Sincede baba, bonile, they must come back home. Sincede langa lokulunga ngabantwana bethu. Noba beyayatheka, they must come back home. Awukho umgqomo, asinayo imigqomo esinokubafihla kuyo. They must come back home. Singabazali Somandla, asilali siyathandaza. Sithi kwazo ndawo bakuzo langa lokulunga babiyele. Bangatshoni Somandla ilanga bekude kunye nawe. Mabayayatheke besize ekhaya. Mabakuye Somandla noba imeko zithini na. Malitshoni ilanga uNkulunkulu oyingcwele bebambelele kuwe. Asingi Somandla sikhulisa abantwana, bathi kanye xa befikelela kwixabiso loba mabame elizweni amele wena. Kuthi kanti Somandla umhla siyekile ukuthandaza.
We prayed for them, busy adventurers, busy pathfinders, busy ambassadors, such busy ambassadors as we had that vision. Lo babaza kuma. Wathu Satan ngibalinde kwa youth. Sukuvuma somandla. Sukuvuma ngalokulunga. Ngabavangeli aba. Komama bakaDukasi aba. Abazakwenza ngenye imini somandla bathi xa bethandaza imigodi ime. Nceda ke somandla ungavumi ngabantwana bethu. Khawusincede somandla nathi ekukhuliseni kwethu abantwana. Bangasazi singamabhere abazawukhetha ubalekela ehlabathini. Masibe ngabazali abaqeqesha abantwana sibakhombisa kuwe. Masingayivali iminyaka. Athi noba sebuya athi kanena ndizuvulelwe ekhaya. Mabazi ukuthi umnyango uvuliwe. Sincede ke somandla. Sinomqweno ukuba ngenye imini somandla sibabone. Bebecula iGotet. Becula isolo. Mababuye bazozicula ekhaya. Sincede langa lokulunga. Masingalali inhliziyo zethu zikhulekile. Kuba singayazi into babaphina. Singasomandla singathi xa silala. Sibe silala sibazi babantwana bethu. Ngabashumayela abakhoyo balapha enkonzweni. Ababiza abanye kwindawo bebekuzo nabo. Sincede ke somandla. Masiyeke langa lokulunga. Singabazali ukuthi urongo umntana kaZibani. Umntana kaZibani makabe ngumntana. Masifunde somandla ukuncedisana uthi masithwalisane. Ubunzima esihlangabezana nazo ehlabathini masithwalisane. Sincede ke mzali. Sithwalisane ubunzima. Siyabulela mzali. Sibulela ngabantwana bakho kumkani obasebenzileyo kule mini yakho. Siyabulela langa lokulunga. Komntwana kaDiki. Osikhumbuzileyo kumkani izinto bese sizilibala. Ngoba siyathanda ukuzenza ngcono. Siyabulela somandla. Khawumbiyele ke langa lokulunga. Ngumntwana wakho misiyoni ngcwele. Mfihle somandla. Umchukumisilo ngendawo. Ongendawo uzakuveza amahlaba ngaphana ngapha. Athulibele. Makathi xa thulibele azi ukuthi ubiyele ngendlela owubiyele ngayo yophi. Amnqwenele kude angabi nakumfumana. Nathi ngexesha somandla xa siza kuphuma siziyaleze esandleni sakho. Singenile nje echibini lakho. Singaphuma sezizidalwa ezintsha. Kwaye siyazi okwendawo akayithandi lonto. Masingaphumi ke somandla sizezidalwa ezintsha. Kodwa sithi awufike ezindlini zethu sithathe esasimilo besisiso before. Masihlale kumkani. Uthe kwisikolo sesabatha eyona nto ezaqangela sibe ngabashumayeli indlela siphila ngayo. Khawusenze ke somandla. Le meko siyiyo sitshintshe kuyo sibe ngumzekelo ehlabathini. Nkosi ke mzali yetimo ibeke pha. Enkosi somandla babiyele ngabantwana bethu. Babiyele somandla. Ukuze xa kukhala ixilongo ngemini sidibane ebukumkani. Lo ngumthandazo wethu uYesu Kristu. Amen.